Mga personalized police compact iman pamilya Ventero de Balut na Artilin Boulevard yatene komosyon. Esto después a mediante taman roving el autoridad na vecinidad de Artilin Boulevard, ya puede nota con estos mga balot vendors que ta okupaya con el sidewalk que us una violación na policía de gobierno local. Cuando ya atraca el mga personajes del police compact con estos mga ventero de balut para mancuento por el violación niya komite, alegalmente de repente alang asigunya queda irritable. Iya cuestiona el mananay anak ventero de balut con el mga otoridad hasta ya llega al punto que ya tiene estos conmoción. Después alegalmente actúa violente el mananay anak. Esa es razón para el autoridad ya lleva con estos na estación de police. Al llegar na Police Station 11, ya queda más asigun alto la emoción de estos razón para decidir el mga autoridad man file con estos casos de direct assault, disobedient y violación del health protocol. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Taste the goodness of mangoes in a refreshing cup. Over Mango, the mango with a twist. Try our Over Mango ice cream to quench your thirst in five flavors. Plain Mango Overload, Mango Greyhound Overload, Berry Mango Overload, Raspberry Mango Overload, Blueberry Mango Overload. Located at Kilometer 5, Pasonanca, Zamboanga City. And at Prima Queens Cafe Wall Shop at KCC Mall de Zamboanga. Over Mango, a cupful of happiness. The E-Box Update. Na barangay Putik, The E-Box ya sila. Before kasi, ma'am, no pwede umira live yung kung ano talaga yung lumalabas sa TV. Pero ngayon, dahil sa may easy box na every time kahit nagluluto ako, pag sinabi, "Oh, tingnan ninyo, panoorin nyo, live tayo ngayon." So, takbo na naman ako. Ngayon, clear na clear talaga makita, ma'am, sa TV. Yes, sulit na sulit po. At saka affordable naman po yung presyo at maliwanag na maliwanag po sa TV. So, maganda talaga po ang mayroon tayong easy box. Apuraya iman avail el E-Box akilang na E-Media Station, MCLL Highway, Divisoria. Durable, flexible, less maintenance, i-affordable ba ito tapos ka? PNL Fiberglass Services, Takiana, Zamboanga. For your fiberglass needs, como el fiberglass roof kiosk, fiberglass cargo or fishing vessels, fiberglass passenger vessels, fiberglass bangka, fiberglass fish trucks, fiberglass cold storages, fiberglass swimming pool, fiberglass playground, fiberglass water tanks, fiberglass garage roofing, and fiberglass lamps and decorations, and many, many more. Basta fiberglass, PNL Fiberglass Services na yan. For more inquiries, call us up at 0927-679-3550 or 0910-280-2883. PNL Fiberglass Services, your poly alternative solution.